Савӑт ушкӑнӗнчен пысӑк тав сӑмахӗ, ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул телей. Ҫавӑн пекех саламлама килнӗ полковник юстиции Салицева Галина Витальевна. Сире эпир ҫав тери юрататпӑр, сывлӑх, телей, ҫитӗнӳ сунатпӑр. Краснова Фаина Владимировна Совет Союзӗн чемпионки ҫӑмӑл чупассипе. Ҫавӑн пекех сцена ҫине хӑпарнӑ пирӗн Валентина Андреевна Теллина, вӑл пирӗн строительный больницӑн тӗп врачӗ пулса ӗҫлет, заслуженный врач Чувашской Республики, заслуженный врач России, ӑна та сӑмах паратпӑр. Хисеплӗ Валя, эпӗ сана Валя тесех чӗнетӗп. Мӗншӗн тесен эс манӑн тезка. Врач пулнӑ май манӑн сана ҫав тери пысӑк сывлӑх сунса хӑварас килет. Вара эсӗ пире нумай ҫул ҫак сцена ҫинче лайӑх рольсене выляса савӑнтар. Тавах сире пурсӑра та. Сцена ҫине юбиляра саламлама Чӑваш наци конгресӗн штабком председательне Портнов Константин Петровича, ҫавӑн пекех Никольский ячӗллӗ Шупашкарти педколледж директорне Валерий Васильевич Сапожник Сапожникова чӗнетпӗр. Валерий Васильевич ҫук. Чӑнах та ӗнтӗ паян чӑннипех те чӑваш халӑхӗн уявӗ. Эпир Валентина Петрован юбилейне ҫеҫ мар, эпир чӑн-чӑн чӑваш ятне паян ҫӳле ҫӗклетпӗр, чӑн-чӑн чӑваш пултаруллӑ пулнине тӗлӗнсе савӑнатпӑр, мухтанатпӑр, тӑвӑллӑн алӑ ҫупатпӑр. Кунта ӗнтӗ Валентина Петровна кунта чылай награда пирки аса илчӗҫ. Вӗсем ӗнтӗ пӗр хут ҫине те кӗмеҫҫӗ пуль. Анчах та кирек мӗнле артистшӑн та, артистшӑн ҫеҫ мар, кирек мӗнле ҫыншӑн та вӑл, уйрӑмах ӗнтӗ артистсемшӗн, вӑл халӑх куракан ӑна юратни, халӑх куракан ӑна пӑхса, ӑмсанса, чунӗпе шутласа, пурнӑҫ пирки, пуласлӑх пирки шутласа кайни, ҫавӑ чи пысӑк тав сӑмахӗ, чи пысӑк награда. Енчен те халӑх юратать-тӑк, халӑх пысӑка хурса хаклать-тӑк, халӑх сум сумласа ӑна, вот халь кӑна ҫут алӑ ҫупрӗ, ҫав пек хаклать-тӑк, вӑл уншӑн чи пысӑк награда, чи пысӑк тав сӑмахӗ. Ҫавна ҫирӗплетсе Чӑваш наци конгресӗ Хисеп хучӗ пама йышӑнчӗ. Хисеп хучӗ чӑвашлӑха аталантарас тӗлӗшпе тава тивӗҫлӗ ӗҫсем тунӑшӑн Чӑваш наци конгресӗн президиум йышӑнӑвӗпе Валентина Петровна Ситовӑна чӑваш халӑхӗн чӑваш халӑхӗн Хисеп хучӗпе чысланӑ. Чӑваш Чӑваш текен тӗнчене саланнӑ кӗнеке ӗнтӗ чӑвашсем пирки тепӗр ҫыравҫинче Валентина Петровна Сӗнтӗр Булатсевич ҫырса тӑрать. На сцену приглашаем Государственный русский драматический театр. Народ, помощь скорая идет. Здрасте. Не волнуйтесь, не пугайтесь, расслабьтесь, улыбайтесь. Доктор вас осмотрит сейчас. Какие? Пульс. Пульс слегка волнительный. Шея. Шея лебединая. Плечи. Плечики не сильные, но очень сексапильные. В легких четко слышу я нежное дыхание. Сердце бьется весело и горит желанием. Ну, а органы работают достойно. В предвкушении веселого застолья. А теперь вливание для поддержания дарования. Господа, отвернитесь. Сестра, закрой. Вот теперь все. Но настроение, я думаю, отличное. Не осеннее, весеннее. У меня диагноз точный. Молодость, эйфория, вечное движение, вечная радость и вечная любовь. Да, и весеннее. Уважаемая Валентина Петровна, коллектив Республиканского русского драматического театра и его руководство сердечно поздравляет вас с вашим прекрасным и молодым юбилеем. Мы знаем вас как прекрасную актрису, замечательную, разноплановую, сочную, эмоциональную. И мы с большим удовольствием присоединяемся к приветствию всех присутствующих и желаем вам доброго здоровья, счастья, благополучия и, конечно, новых интересных ролей. И чтобы ваша жизнь была наполнена творческим трудом и радостью. Браво! Юр саламӗпе сцена ҫинче Надежда Кузьмина. Сана пӗрре курса саврӑм кӑмӑлтан. Чӗрери ҫут туйӑма ятӑм сан тытӑнма. Эс ӑнланмана пачах, чӑрмантармӑп сана. Юрату вутне чӗртме ирӗк парас мана. Ҫӑлтӑр пек ҫуталсан, эпӗ тунӑп сан умна курсан, туйӑма чарма пӗлмесӗр, эп шыратӑп. Тавах, тавах, тавах. Николай Сидоров «Манӑн арӑм Хуанит» спектакльти сыпӑк. Графиня сӑнарӗнче Валентина Ситова. Эх, ыталанӑ пекех алла тытрӑм паян гитара. Хытса ларнӑ ман сас ҫӗрӗпех сире савӑнса юрлаттарӗ. Хура ҫӳҫлӗ савни, хура ҫӳҫлӗ, мӗншӗн тӑкан мана тарапа? Хура куҫлӑ савни, хура куҫлӑ, юратмасан этем хӑр-хура. Mein Namen Хосе! Хушаматӑм Родригес. Эсир вара кам пулатӑр? Итле мана, Виолетта. Нихӑҫан та пуҫланус. Тем те пула пурнӑҫра йывӑрлӑх та ултав та. Анчах та хӑвна шансассӑн, юратнӑ ҫын пулсассӑн кӑмӑл ҫӗкленсе кайӗ, пурнӑҫ ҫаврӑнса кайӗ. Эсӗ мӗншӗн зал хуҫи пек кӗҫӗн? Пӗлместӗп. Икӗ ҫынна саватӑп, анчах хӑшне ытларах хам та пӗлместӗп.